Jangan lupa nanti konten di lowo. Nah, sip. Saya pun juga punya. Jauh nanti kan. Oh, saya pun juga punya channel loh, channel YouTube. Saya YouTuber juga. Baru berapa? Saingan sama Ernest saya ini. Padahal buatnya bareng loh. Dia yang belum dapat apa-apa, paling nggak 10.000 kok. Ini baru 4.000-an. Banyak itu. 10.000. Targetnya biasa. 10.000. Geser.